Jangan cuma dilihat tapi ditonton. Halo guys, jadi hari ini tuh aku mau negur dia tuh lagi pulang ngaji tapi tuh hujan-hujanan guys. Aku mau negur dia karena dia tuh nggak mau bawa payung guys, dibilangin tuh ngeyel tuh, lihat cengir-cengir dia itu. Mau tak tegur dia itu, mau tak marahin. Aku baru pulang ngaji guys. Pulang ngaji itu langsung hujan deras gitu guys. Tapi Rupanya dia panik guys.